kuj tshuav tus thawj tsov uas yog Nkauj Xyo Mim tus txiv, nws kuj raug mob xwb nws kuj tsis tuag thiab. Ces nws txawm tau ua tiag coj Nkauj Xyo Mim los mus rau puag nraum hav zoov Nuj Txeeg lawm. Thaum uas nws coj Nkauj Xyo Mim los mus txog rau puag nraum zoov Nuj Txeeg, ces kuj yog tias tus tsov no los kuj sab sab kawg nkaus li lawm, ces tus tsov no txawm tau tuag lawm. Lub sij hawm thaum tus tsov tuag ces Nkauj Xyo Mim los twb yuav tsheej tsov lawm thiab, vim yog nws yeej nrog tus tsov no nyob tau ntev lawm, ces nws thiaj li hloov mus ib tug tsov. Tab sis nws tej txuj ci khwv koob lub npaj huam kuj tsis tau loj txog qhov uas yog kiag ib tug tsov tseem tseem thiab. Yeej yog tsov tab sis txawm dhau mus yog ib co tsov dog dig xwb. Lub sij hawm thaum nws tus txiv tsov uas yog tus thawj tsov no tuag mus lawm thiab, ces thiaj li tshuav Nkauj Xyo Mim uas yog tus maum tsov no nyob ib leeg. Nws kuj nyob rau hauv lub hav zoov Nuj Txeeg no yam uas kho siab khuav. Muaj qee zaum ces tus maum tsov uas yog tus nkauj tsov Xyo Mim no, nws kuj zaum nyob rau puag saum tej hauv tsua uas tej tug niag maum tsov mas loj li loj, ka tw tuag yoog xwb, npleem npij npawj rau ub rau no. Ho muaj tej zaum ces nws kuj txia ua lub cev tib neeg zaum nyob rau puag saum tej hauv roob hauv tsua, nuam yaj mus saib tej niag hav zoov. Vim yog nws txoj kev nyob ib leeg thiab kho siab dhau lawm, nws thiaj li xav tau hais tias cia nws los nrhiav yuav ib tug txiv tuaj mus nrog nws nyob es seb ho puas yuav daws tau nws txoj kev kho siab. Ces thaum ntawd nws thiaj li xav xav txog Tub Xyuam Pheej uas yog tus neeg nws ib txwm nyiam. Ces nws thiaj li tau xav lawm hais tias nws rov qab los rau puag nraum qub zog es nws yuav los mus tos kom tau Tub Xyuam Pheej los mus ua nws tus txiv no. Tus nkauj tsov Xyo Mim no nws thiaj li tau rov qab taug kev puag nraum zoov Nuj Txeeg los mus rau puag tom lawv lub zos uas yog yuav los tos Tub Xyuam Pheej. Thaum ntawd Tub Xyuam Pheej los nws kuj tab tom yuav poj niam lawm thiab, nws yuav qhuav yuav poj niam los tshiab tshiab xwb, ces nws tus poj niam thiab nws nkawd ob leeg los kuj twb tsis tau ua tshoob hlo li. Thaum no tus nkauj tsov Xyo Mim nws thiaj li los nyiag soj, nws kuj pom tias Tub Xyuam Pheej twb yuav poj niam lawm, tab sis yeej vim yog nws yeej xam tsis pom ib tug tub hluas los yog ib tug txiv neej twg es nws yuav nyiam npaum li Tub Xyuam Pheej li lawm. Nws thiaj li xav hais tias txawm yog Tub Xyuam Pheej yuav yuav poj niam lawm los nws yeej yuav tsum coj kom tau Tub Xyuam Pheej mus ua nws tus xwb xwb li. Tus nkauj tsov no nws thiaj li tau ua txhua txhua yam, nws thiaj li coj tau Tub Xyuam Pheej mus yog kiag nws tus txiv lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum nws coj tau Tub Xyuam Pheej mus, nws kuj coj Tub Xyuam Pheej mus nyob rau puag tim lub qhov tsua uas lub sij hawm thaum uas pab tsov ntawd los coj nws thiab. Thaum ntawd tus nkauj tsov Xyo Mim no nws thiaj li txia ua ib tug tib neeg. Thaum no Tub Xyuam Pheej mam li ntsia no ua li cas yog Nkauj Xyo Mim xwb. Tub Xyuam Pheej thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, ua li cas koj twb tuag los lawm ntev ntev no, es ua cas tsam no koj ho dhau los ib tug tsov thiab koj ho los tos kuv li no? Wb twb tsis tau muaj kev choj chim dab tsi, koj puas paub hais tias tshuav kuv poj niam tub se, es kuv tseem nco thiab kuv tshua tshua lawv, es cas koj ho los tos kuv li no? Nkauj Xyo Mim thiaj li hais rau Tub Xyuam Pheej hais tias, kuv yeej nyiam thiab hlub koj los ntev heev lawm, tab sis yeej vim yog hais tias kuv tus txiv tsov lawv los muab kuv coj lawm xwb, es kuv thiaj li tsis muaj sij hawm qhia koj. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tus txiv tsov lawv kuj raug tib neeg muab tua tuag tag lawm, es tam sim no tshuav kuv ib leeg lawm xwb, kuv nyob ib leeg kuv kho siab dhau li lawm. Kuv thiaj li xav hais tias kuv los coj koj mus ua kuv tus txiv mus nrog kuv nyob lawm puag nraum tiaj zoov Nuj Txeeg, es koj mus ua kuv tus txiv no. Thaum no Tub Xyuam Pheej kuj tsis kam li, tab sis Nkauj Xyo Mim kuj hais rau Tub Xyuam Pheej hais tias, tsam no kuv twb coj tau koj los lawm, koj lub cev tib neeg nyob rau saum yaj ceeb twb tsis tsheej neeg lawm, es koj yeej rov qab tsis tau lawm, koj cia li mus nrog kuv nyob ua kuv tus txiv lawm xwb. Ces tus tsov Nkauj Xyo Mim no twb npaj yuav coj Tub Xyuam Pheej mus rau puag nraum roob zoov Nuj Txeeg no, tab sis vim yog Tub Xyuam Pheej nws twb ua tsis tsheej tsov ua tsis tsheej dab, nws nyuam qhuav tuag ces tus niag ntsuj plig tshiab tshiab xwb, thiaj li nrog tsis tau tus nkauj tsov Xyo Mim no mus. Ces nkawd ob leeg thiaj li tau nyob rau tim lub qhov tsua tid ntshe twb tau peb lub hlis tom qab. Thaum no Nkauj Xyo Mim ua li cas los Tub Xyuam Pheej ua li cas pheej tsis tsheej tsov li, pheej yog ib tug ntsuj plig li ntawd xwb ces ua li cas txawm hloov tsis tau mus ua tsov. Nkauj Xyo Mim nws thiaj li tsis pom qab yuav ua txoj twg li, vim yog nws nyuam qhuav mus tsheej tsov xwb, nws twb tsis tau paub tej khwv koob uas yuav mooj kom tau Tub Xyuam Pheej mus ciaj ua ib tug tsov li nws. Ces nws txawm ua tsis tau Tub Xyuam Pheej mus ua ib tug tsov, Tub Xyuam Pheej thiaj li dhau los ib tug niag ntsuj plig dab. Yeej vim yog lub sij hawm thaum uas cov tsov lawv los tos Nkauj Xyo Mim, mas lawv muab ib yav kav tsawb coj los mus pauv, ces lawv txawm coj Nkauj Xyo Mim lub cev tib neeg tiag tiag mus, lawv thiaj li ua khwv koob rau Nkauj Xyo Mim thiaj li hloov tau ua tus tsov lawm. Tab sis nyob li ntawm Nkauj Xyo Mim tus txiv uas yog Tub Xyuam Pheej no ces Nkauj Xyo Mim cia li mus coj tus ntsuj tus plig los xwb, Nkauj Xyo Mim twb tsis mus hloov lub cev los, ces lub cev tib neeg lawv twb muab faus lwj tag mus ua av lawm. Ces thaum no tsuas yog Tub Xyuam Pheej tus ntsuj plig xwb, Tub Xyuam Pheej thiaj li ua tsis tau tsov ib yam li Nkauj Xyo Mim. Nkauj Xyo Mim txawm yog tias nws ua li cas los ua tsis tau Tub Xyuam Pheej ua tsov li. Ces nkawd ob leeg txawm nyob rau ntawm lub qhov tsua ntawd, nyob tos seb yuav yog thaum twg es Tub Xyuam Pheej thiaj li mam dhau ua ib tug tsov es nkawd ob leeg mam li mus rau puag nraum roob zoov Nuj Txeeg no. Tab sis tos ntev thiab ntev los Tub Xyuam Pheej ces nws yeej tsis dhau ua tsov tau li. Tub Xyuam Pheej cia li dhau ua ib tug niag ntsuj plig, yuav yog dab kuj tsis tsheej dab, yuav ua neej kuj tsis tsheej neej, yuav mus ua tsov kuj tsis tsheej tsov. Lub sij hawm ntawd tus nkauj tsov Xyo Mim no, txawm yog nws yuav hlub thiab ntshaw Tub Xyuam Pheej los ua nws tus txiv npaum li cas los nws hloov tsis tau Tub Xyuam Pheej los mus ciaj ib tug tsov, ces nws thiaj li tau ua ib siab tso Tub Xyuam Pheej mus thawj thiab dua tshiab. Thaum Tub Xyuam Pheej mus txog rau puag saum qaum ntuj, ces tus tswv ntuj thiaj li hais rau Tub Xyuam Pheej hais tias Tub Xyuam Pheej daim ntawv noj ntawv haus twb tsis tau tag, es ua li cas Tub Xyuam Pheej cia li yuav los li no? Tub Xyuam Pheej tseem tshuav txij tshuav nkawm, txoj koob txoj hmoo tseem tshuav ntev twb nyob tsis tau txog nrab, es ua li cas ho yuav los mus li no? Tub Xyuam Pheej kuj quaj quaj thiab kuj tau piav ib puas tsav yam uas yog hais txog tus nkauj tsov Xyo Mim los mus tos Tub Xyuam Pheej, thiaj li ua rau Tub Xyuam Pheej tau tuag ua ib tug ntsuj plig dab li no. Ces Tub Xyuam Pheej kuj hais tag rau tus tswv ntuj. Lub sij hawm no tus tswv ntuj thiaj li hais rau Tub Xyuam Pheej hais tias koj yuav mus tsis tau, vim rau qhov tias koj ntaub noj ntawv haus tseem tsis tau tag. Tab sis tam sim no peb yuav xa koj rov qab mus rau hauv yaj ceeb los koj lub cev tib neeg twb lwj mus av tag lawm, ces koj yuav tau nyob rau puag saum ntuj ceeb tsheej no tos kom txog hnub uas koj daim ntaub noj ntawv haus tag mas peb mam li xa koj rov qab mus yug dua tshiab. Ces thaum no tus tswv ntuj thiaj li tau mus coj tus nkauj tsov Xyo Mim tuaj mus rau puag saum qaum ntuj. Tus tswv ntuj thiaj li nug nkauj Xyo Mim hais tias, ua li cas koj thiaj li mus tos tib neeg yaj ceeb, tus uas ntaub noj ntawv haus twb tsis tau tag, es ua li cas koj cia li muab coj los ua ib tug ntsuj plig dab li no? Thaum ntawd nkauj Xyo Mim thiaj li quaj quaj thiab hais rau tus tswv ntuj hais tias, yeej vim yog kuv raug dab tsov muab kuv tos los mus ua tsov, yog li vim yog kuv txoj kev kho siab thiab nyob ib leeg tsis muaj leej twg ua kuv khub, thiab kuv yeej hlub thiab nyiam raug Tub Xyuam Pheej los ntev heev li lawm, kuv thiaj li txiav txim siab los tos thiab los coj Tub Xyuam Pheej los ua kuv tus txiv xwb. Es ua li cas lawv los tos kuv los yog lawv tus poj niam twb tsis txhaum, es kuv mus tos Tub Xyuam Pheej los ua kuv tus txiv ho txhaum? Thaum ntawd tus tswv ntuj thiaj li hais rau tus nkauj tsov Xyo Mim no hais tias, lawv los tos koj lawv twb tsis tau muab koj daim ntaub noj ntawv haus dua, es kom koj cia li tuag los mus ntsib peb. Lawv twb coj koj los mus ua lawv haiv neeg xwb, tab sis ua li cas koj mus tos Tub Xyuam Pheej es koj ho tsis coj Tub Xyuam Pheej los mus ua ib tug tsov los mus ua koj tus txiv li qhov uas koj xav tau, koj ho coj ua ib tug ntsuj plig dab los li no? Koj ua rau Tub Xyuam Pheej twb nyob noj tsis tag Tub Xyuam Pheej daim ntaub noj ntawv haus, koj cia li muab Tub Xyuam Pheej cuam coj los ntsib peb li no xwb mas tsis tau. Lub sij hawm ntawd tus tswv ntuj thiaj li tau muab nkauj tsov Xyo Mim rau txim, uas yog muab nkauj tsov Xyo Mim hloov ua ib tug nkauj ntxoog muab xa los rau hauv ntiaj teb no, kom nkauj tsov Xyo Mim dhau los ua ib tug nkauj ntxoog uas nyob tsis muaj txij muaj nkawm, nyob kho siab khuav rau lub qab ntuj khwb no, mus kom txog ntua rau thaum nkauj Xyo Mim lub cev yuav hloov ua tej yam tsiaj twg, thiab yuav txwv kaum tiam tsis pub nkauj Xyo Mim lub cev los yug ua tib neeg. Nkauj Xyo Mim yuav tsum yug mus ua txhua txhua hom tsiaj los mus theej nkauj Xyo Mim lub txhoj uas nkauj Xyo Mim tau ua txhaum, mus txiav lwm tus daim ntaub noj ntawv haus thiab mus txiav luag kev txij kev nkawm no. Thaum no nkauj Xyo Mim nws thiaj li tau los lees nws lub txim, tab sis nws kuj hais rau tus tswv ntuj hais tias tus tib neeg uas nws hlub thiab nws nyiam tshaj plaws ces tsuas yog Tub Xyuam Pheej ib leeg xwb. Txawm yog tias nws yuav mus nyob nws lub txim los nws thov kom txhua txhua tiam, txawm nws yuav yug ua tsiaj yug ua kab ua noog los thov kom nws tau ntsib Tub Xyuam Pheej. Lub sij hawm ntawd tus tswv ntuj thiaj li hais rau nkauj Xyo Mim hais tias nyob rau txhua txhua tiam yuav cia Tub Xyuam Pheej thiab nkauj Xyo Mim nkawd los sib ntsib, tab sis mas Tub Xyuam Pheej qhov uas yuav nyiam thiab yuav hlub nkauj Xyo Mim mas yuav tsum yog nyob ntawm nkauj Xyo Mim lub peev xwm ua kom tau ib tug neeg zoo rau Tub Xyuam Pheej nyiam xwb. Lawv yuav tsis muab Tub Xyuam Pheej coj los mus khi ua nkauj Xyo Mim ib tug txij nkawm ua ke. Yog hais tias hnub twg Tub Xyuam Pheej ho nyiam raug nkauj Xyo Mim, es Tub Xyuam Pheej ho mus yuav nkauj Xyo Mim lawm, ces mam li muab nkawd ob leeg daim ntaub txij ntaub nkawm coj los mus khi ua ke xwb no. Tab sis yog hais tias txhua txhua tiam thaum nkawd sib ntsib, es yog Tub Xyuam Pheej ho tsis nyiam nkauj Xyo Mim, mas yuav ua rau nkauj Xyo Mim mob siab zaum tas zaum thiab, thiab yuav ua rau nkauj Xyo Mim yuav nyob ntshaus ntsho txog txoj kev hlub, los nkauj Xyo Mim yeej lees txais ib puas tsav yam, vim yog nkauj Xyo Mim nws yeej nyiam thiab yeej hlub Tub Xyuam Pheej tiag tiag. Thaum uas Tub Xyuam Pheej nws pom tau hais tias nkauj Xyo Mim yeej lees txais ib puas tsav yam txhawm rau qhov kom tau hlub nrog Tub Xyuam Pheej, Tub Xyuam Pheej thiaj li tau siab muag thiab thiaj li ntsia nkauj Xyo Mim yog ib tug poj niam uas zoo, thiab thiaj li muaj lub siab xav nyiam thiab hlub nkauj Xyo Mim. Tab sis lub sij hawm ntawd ces twb yog lub sij hawm kawg lawm. Thaum no tus tswv ntuj thiaj li muab nkauj Xyo Mim xa los mus ib tug poj ntxoog nyob yam kho siab khuav ntsuag txij ntsuag nkawm, nyob ib leeg rau hauv lub qab ntuj no. Ho nyob li ntawd peb tug neeg nyob rau hauv daim duab no, koj puas paub tias Nkauj Yig yog tus twg xwb, thiab koj puas ntseeg tau hais tias tus hauv no yog kuv os? Nej muaj ib co nej xav hais tias ntshe kuv ib txwm rog na yom, tab sis nej saib daim duab no ces kuv yog tus yuag tshaj plaws ntawm kuv pab phooj ywg os. Tab sis lam ncaj kuv los tsim kuv tus tshuaj rog kuv noj ces kuj pab tau rau kuv rog ib yam pab cub npas ntseg no lawm na.